Inilah Puri Agung Ubud, Kabupaten Gianyar. Secara internasional, Puri Agung Ubud telah terkenal hingga mancanegara sebagai destinasi pariwisata budaya yang hingga kini masih dipertahankan keberadaannya. Berbagai unsur kesenian dipentaskan di Puri Agung Ubud Gianyar. Lewat bakat seni, mereka ditanamkan ajaran moral dan pesan-pesan luhur yang sarat makna religius. Sepisanan riantuk Ubud sampun terbuka secara internasional. Ring Tambengan sebagai destinasi pariwisata budaya, kait dengan niki sinah ampun kegiatan budaya madasar antuk kegiatan agama, Pula Pali niki dumugi napi né kamargiang kawéntenané, kesenian duéné, budaya duéné tetap berkembang tanpa menghilangkan pakem, pakem sané napi sesana dresta né sampun-sampun nika patut kalanturan. Nika atur titiang, dumugi Ubud tetap abdi, langgeng ring Tambengan pamangkinan ring napi malih keterbukaan internasional merupakan benteng iraga sareng sami inggih punika budaya, seni budaya niki. Angga punika titiang suksmaning manah ring sareng sami. Berbagai jenis tari-tarian dipentaskan di Puri Agung Ubud, diiringi gamelan sekaa gong, serangkaian digelar upacara yadnya yang disebut karya pamlaspas, macaru resigana lan tawur mancek luud, mapedagingan, lan mapadudusan alit. Rangkaian upacara yadnya dibalut dalam nuansa seni, budaya, dan tradisi menjadi sebuah lambang konsistensi dalam menjaga warisan budaya leluhur yang adiluhung serta sarat makna. Dumugi kawitan Betara Sesuunan makasami asung wara nugraha ngicénin sinar karahayuan ring titiang sareng sami nglantur pamargi-pamargi ngemong puri, ngemong jagat ring sawengkon jagat Ubud. Pateh masih ring galah puniki ngaturang suksmaning manah ring semeton makasami jagaté sampun mensupport acara karya niki ring lanturan napi pamargi ring sira sampun-sampun. Warisanga iraga generasi né mangkin né jagi rauh, dumugi antar napi kaaptiang kawéntenan jagat Ubud, jagat Bali, tetep napi nika kapliara langgeng kawénjang wekas. Nah, menika atur titiang, Om Santi, Santi, Santi Om. Puri Agung Ubud masih konsisten mempertahankan seni budaya dan tradisi berbalut upacara yadnya. Sejak dulu hingga kini, Puri Agung Ubud masih mempertahankan keberadaannya yang terbagi dalam lima mandala, terdiri dari Pemrajan Agung, Pemrajan Alit, Pesarenan, Rangki, Sumanggén, hingga Jaba Sisi sebagai pusat pementasan berbagai jenis kesenian. Kaping ajeng, tiang aturang astungkara dumun ring indik pamargi yadnya yang sampun kamargiang ring Puri Ageng Ubud. Pamekasné, indik kawéntenan Puri Agung Ubud ngeninin indik mandala suéca Ida Betara masih titiang mrasidayang mempertahankan wénten lima mandala saking Pemrajan, Pemrajan Agung, Pemrajan Alit, wus kénten wénten Pesarenan, wus kénten wénten Rangki, ring jaba nika wénten Sumanggén, ritatkala titiang wénten kalaku sekaran ring Puri Ageng Ubud, pamekas lingsir-lingsir titiang sami kamargiang ring plebon, kamargiang upacara ring Sumanggén. Nah, né paling untat inggih punika ring jaba sisi wantah mandala tatkala ngwéntenang ilen ilen pamekasné nyangkepang indik kawéntenan yadnya né kamargiang ring niki ring Puri Ageng Ubud. Wéntené rangki wantah genah titiang nyanggra sapangrauh para tamu, para rauh sareng sami, irika wénten genah pamandesan ritatkala wénten alit-alit niki ring Puri Ageng Ubud, kénten matatah kamargiang irika wénten genah pawidi-widanan, wénten manten ring silih sinunggil semeton niki ring Ubud, pastika sampun ngamargiang irika. Nah, niki sungkara titiang riki ring Puri Ageng Ubud kantun kapica nyangkep indik kawéntenan Puri Ageng Ubud ring pamekasné ring Ubud sapunika. Nah, kajangkepan untuk puri-puri tiosan malih, inggih punika ring semeton-semeton titiang, pengisi titiang, iriki ring pamekasné ring Puri Ageng Ubud. Atas pasuécan Ida Sang Hyang Widhi, didukung semangat ngayah keluarga besar Puri Agung Ubud, akhirnya berhasil direnovasi kondisi pemrajan lengkap dengan bangunan fisik yang berada di areal Puri Agung Ubud. Sasampuné titiang ngwéntenang renovasi asapunika mecikan malih kawéntenan mandala-mandala né sampun katur iwau titiang ring pamekasné ring Puri Ubud sasampuné ring taun 2003 titiang ngwéntenang karya mageng iriki padudusan agung pedanan iriki mangkin santukan durung wénten 20 masa indik kawéntenan yadnya titiang nénten kainginin ngucapin malih wantah mangkin melapas mapedagingan, mapadudusan asapunika. Nah, santukan ring mandala-mandala puniki kawéntenan renovasi, ngamecikan ngwaliang malih genah-genahné sampun katetepan dumun. Selama rentang waktu hampir 20 tahun, upacara besar di areal Pemrajan Agung lan Pemrajan Alit Puri Agung Ubud belum pernah digelar. Atas kesepakatan keluarga besar Puri Agung Ubud, akhirnya tahun 2019 ini digelar kembali upacara yadnya yang sebelumnya telah dilakukan perbaikan kondisi pemrajan, terutama Pemrajan Alit Puri Agung Ubud. Sadurungne kamargiang pamlaspasan lan wewangun-wangun ring Mrajan Alit, ring puri, swengkon puri, trimandala puri, akehne sane kabecikan. Punika ring jaba sisi ancak saji, semanggen lan jeroan. Kenten masih ring pamrajan alit, Mrajan Ageng. Ring tembang galah puniki dauh odalan ring budane sampun nepek sapisanan pamargi purnamaning kadasa galah titiang nglanturang pamargi lingsir-lingsir ring Puri Ageng Ubud, nyidayang aturan upakara amatra, inggih punika mlapas, mapedagingan, mapadudusan ngenteg linggih ring tembang niki. Usai rampung pembangunan fisik, akhirnya mereka menggelar upacara yadnya diiringi dengan berbagai pementasan jenis kesenian. Mereka mengungkapkan rasa sukacitanya. Akhirnya semangat ngayah yang tiada henti-hentinya berbuah manis dengan digelarnya upacara yadnya. Mereka pun sibuk berbagi tugas mempersiapkan banten upakara dan sarana penunjang upacara lainnya menyambut pelaksanaan upacara yadnya. Selanjutnya, mereka sepakat menggelar tahap demi tahap setiap rangkaian upacaranya yang disebut dudonan edan karya, sesuai petunjuk Sang Sulinggih yang diawali dengan prosesi nancep pada rahina Soma Kliwon Uye, 11 Maret 2019, dilanjutkan dengan upacara negtegang pada rahina Anggara Umanis Uye, 12 Maret 2019, hingga pelaksanaan upacara nyangling pada rahina Wrespati Pon Uye, 14 Maret 2019. Rangkaian upacara berikutnya adalah mecaru resigana lan tawur mancek kelud yang digelar pada rahina Redite Umanis Menail, 17 Maret 2019. Rangkaian upacara ini bermakna sebagai bentuk peruatan atau membersihkan secara niskala areal tempat suci, serta mensterilkan kekuatan negatif menjadi energi positif. Selain itu, upacara mecaru resigana sebagai suatu bentuk ritual pemujaan ke hadapan Ganapati yang bertujuan agar umat terhindar dari berbagai malapetaka. Puniki kan wantah pinaka odalan sané gumanti kaduluran antuk rahina sané tigang rahina sané sampun lintang, punika pamargi macaru resigana mlapas mapadagingan, taler sapisan raris ngamargiang ring Rangki pinaka caru manurga, raris ring sumanggén punika pamargi dué taur manca kelud. Selain mecaru resigana juga dilaksanakan upacara taur manca kelud di Sumanggen yang dipuput oleh Ida Resi Bujangga Wesnawa dan Ida Pedanda Siwa. Rangkaian upacara ini bertujuan membersihkan areal upacara yadnya dari segala macam kotoran duniawi dengan menciptakan suasana penuh kesucian agar siapa pun berada di dalamnya merasakan kedamaian serta ketenangan. Pamekasné ring Sumanggen titiang ngaturang taur kamargiang antuk Ida Resi Bujangga sareng Ida Pedanda Siwa. Pamekasné mararapan antuk taur manca kelud asapunika. Titiang mabuat pisan indik kawéntenan yadnya taur santukan sawéntené ring Puri Ubud wénten tamu dura negara né lincak-lincak kawéntenan ring puri. Nah, nika banget titiang mabuat pisan indik kawéntenan yadnya ring mandala né sampun wénten ring Puri Ubud sasapunika ring Rangki titiang ngaturang caru siap ayam lima ring jaba. Pamekasné ring Merajan asapunika ngaturang pamlapas, pangresiganan asapunika. Selain itu juga digelar upacara melaspas sebagai prosesi ritual menyucikan atau proses sakralisasi terhadap alat-alat penunjang upacara yadnya. Melalui upacara melaspas ini, semua bangunan suci beserta komponennya disucikan dan diberi jiwa atau pengurip-urip, agar bangunan suci berfungsi sebagai parahyangan Ida Betara. Agar bangunan nampak lebih bertaksu, mereka melaksanakan upacara mepedagingan yang intinya bertujuan menyucikan bangunan suci, menjaga keseimbangan alam semesta, sekaligus menambah kokoh dan kuat bangunan, agar bangunan suci berfungsi sebagai media sujud bakti ke hadapan Ida Betara. Nah, nika né kamargiang titiang ring tatkala titiang margiang yadnya riki ring merajan titiang, pamekasné ring Merajan Alit, Merajan Agung asapunika. Maduluran antuk mendem pedagingan ring pelinggih-pelinggih né sampun titiang margiang dumun ring taun 2003. Para undangan pun berkesempatan hadir sebagai wujud kepeduliannya atas telah digelarnya upacara yadnya yang telah berlangsung dengan baik. Harapannya melalui upacara ini diberkati keselamatan, kesehatan, kesejahteraan, dan kerayuan jagat sesuai konsep Tri Hita Karana. Selanjutnya, mereka melakukan upacara penyucian terhadap sarana pemujaan Ida Betara yang disebut upacara melasti ke Pura Payogan Agung Gunung Lebah Campuan Ubud pada rahina Anggara Pon Menail 19 Maret 2019. Mereka berjalan beriringan dengan cara meped, mengusung berbagai sarana upakara menuju Pura Gunung Lebah Campuhan Ubud, berjarak sekitar 1 kilometer dari areal pusat pelaksanaan upacara yadnya. Indik dan indik kawéntenan pamlapas, pelastian sampun kamargiang ring Pura Gunung Lebah, kasarengan antuk kraman titiang riki pamekasné ring jagat Ubud, ring jagat Bentuyung, ring jagat Taman, Kelod. Nah, niki né sarengan titiang sampun saking dumun indik kawéntenan ngayah-ayah ring puri asapunika. Pamargin indik kawéntenan ring Gunung Lebah wantah genah iriki ring jagat Ubud ngawéntenan pelastian asapunika. Boya ja driki wénten ring puri sajebag jagat Ubud, yén wénten pelastian wantah drika ring Pura Gunung Lebah wantah akidik indik kawéntenan pamargin Ida Maharsi Markandeya ring taun 800 Ida ngawéntenan payogan irika ring Pura Payogan Agung Gunung Lebah Campuhan Ubud asapunika. Nah, drika sahananing kraman titiang sareng sami ring jagat Ubud ngawéntenan upacara pelastian asapunika. Nah, titiang santukan nincap mangkin kawéntenan yadnyan titiang riki ring Mrajan Alit, Mrajan Agung, pastika sampun titiang nugtug indik pamargin pelastian titiang ring Pura Gunung Lebah Payogan Agung asapunika. Setelah melalui beberapa rangkaian upacara, akhirnya digelar puncak karya ngenteg linggih pada rahina Buda Wage Menail 20 Maret 2019, bertepatan dengan Purnama Kedasa. Rangkaian upacaranya meliputi mapadudusan alit, ngenteg linggih yang dirangkaikan dengan karya pujawali. Nah, duaning rahina kadi mangkin puniki anjak kan raris Purnama Kedasa, nika mawinan pamargi pujawali janten sampun nincap, napi malih ri sajeroning paridabdab gumanti ring pamrajan makasami puniki ring sajeroning palinggih punika magentos anyar. Nika mawinan nemonin raris rahina kadi mangkin Purnama Kedasa, nepek pujawali raris ring pamrajan, nika mawinan ri sajeroning pamargi upakara upacara janten sampun nincap taler mapaduduh alit ngrauhin ngenteg linggih. Mangdane sida raris Ida Betara Betari mawali malih malinggih ring payogan Ida kadi punika. Rahina kadi mangkin pamargi dué. Selain itu juga digelar upacara pawintenan Maduparka yang diikuti panglingsir Puri Agung Ubud beserta keluarga besar Puri Agung Ubud dan bertujuan menyucikan angga sarira para peserta pawintenan Maduparka secara lahir batin. Risampun minakadi pamargi pailén odalan rahina mangkin sampun mamargi, taler kaduluran antuk minakadi ngamargiang nunas asiki pawintenan sané kabaos pawintenan Maduparka kadi punika. Nah, duaning minakadi titiang madué pinaka panglingsir puniki ring puri, kaping kalih taler panglingsir anggé ring jagat Bali pamekas. Kaping tigané taler titiang madué ajung puniki wantah sida ngayah ri sajeroning nangun pinaka parhyangan, taler ngaryanin minakadi pinaka pralingga-pralingga sesuunan sané gumanti dados pinaka sesungsungan jagat. Nah, kaduan kadi punika patut rahina kadi mangkin nepek purnama puja walin Ida Betara ring pamrajan sapisan gumanti nunas panugrahan. Dumugi Ida Betara Betari asung wara nugraha gumanti jagi nitenin micayang sinar suci, micayang pamargi sané jenar, majeng ring preti sentana makasami, mangdane sida raris negepin, nglanturang minakadi pamargi-pamargi bebuat malinggih ring puri kadi punika. Nika mawinan rahina kadi mangkin patut makasami pamargi dué duanan ngamel pinaka puri ageng iriki ring jagat dué ring Ubud, taler ngamelang pinaka dados murdaning jagat nomor kalih ring Bali. Sapisan raris rahina kadi mangkin makasami puniki maduluran antuk ngamargiang pawintenan kadi punika, maduparka dué, mangda sayuwakti Ida Betara Betari sida micayang pamargi, sida nuntun titiang madué panglingsir, makatiga mangdan sida kapicang pamargi sané jenar. Santukan abot ring sajeroning pamargi, mangdan Ida Betara Betari sané mangkin nguakang micayang pamargi, taler nuntun, taler micayang sinar sané suci kadi punika. Selain itu, melalui upacara yadnya ini mampu menjadi inspirasi bagi generasi muda melanjutkan tradisi warisan leluhur agar keberadaannya mampu membangun semangat kebersamaan. Diharapkan juga pelaksanaan upacara yadnya ini sebagai media melestarikan adat, seni dan budaya Bali sesuai konsep Tri Hita Karana. Usai prosesi nganyarin dilaksanakan upacara penyineban pada rahina Saniscara Paing Menail 23 Maret 2019. Nah, nglantur rahinané mangkin wantah penyineban sané jagi kapuput antuk Ida Pranda Siwa, mararap antuk soroan bebangkit. Pastika sampun wus niki titiang jagi nglantur indik kawéntenan majar-ajar mangda jangkep pula pali puja wali iriki ring Mrajan Ageng, Mrajan Alit ring Puri Agung Ubud sapunika. Puri Agung Ubud hingga kini masih mempertahankan adat, tradisi, seni, dan budaya yang berbalut dengan nuansa upacara yadnya sebagai tolok ukur utama yang mengangkat kearifan lokal budaya Bali. Sudah sepatutnya dilanjutkan tradisinya oleh para generasi muda agar budaya warisan leluhur ini tetap lestari sepanjang masa. Dumugi mawit antuk upacara pamelapas, mapadagingan, sapisanan puja wali riki, pamekasan ring taur né kamargiang ring mandala-mandala né wénten riki, nunas pangampura energi ataupun kekuatan-kekuatan yang sampun kadagingan antuk leluhur-leluhur titiang saking dumun mawali malih prasida titiang nyomiang indik kawéntenan harmonisasi indik kawéntenan semesta riki, alam semesta niki mararapan antuk mandala-mandala, antuk caru-caru né sampun katur pamekasné ring alam semesta sapunika. Indik kawéntenan ring luhur-luhur titiang, ring kawit-kawitan titiang, dumugi mararap antuk pasuécan Ida, titiang prasidayang ajeg ngamanggehang indik kawéntenan pamargin titiang riki ring Puri Ubud. Pamekasnya mantuk ring kraman-kraman titiang. Ya, nika né anggé titiang bantang, indik kawéntenan yadnya né kamargiang rahina né sampun-sampun kantos mangkin. Kini bangunan suci bernuansa harmonis telah terwujud. Melalui pelaksanaan upacara ini, mereka berharap tercipta konsep keselarasan dan keseimbangan sesuai ajaran Tri Hita Karana. Sebuah momentum tepat dalam membangun dan melestarikan budaya leluhur yang adiluhung.